Mi nombre es David Romero. Yo consumiendo el estar bien, llegué a la empresa OmniLife porque tenía un bruxismo terrible. Yo vivía y sufría mucho por el estrés que tenía ocasionado por el trabajo y el estudio. Empecé a tomar el estar bien en las mañanas, tibio, y en la noche antes de ir a la cama. Y en 3 meses el bruxismo totalmente desapareció. Ya el chirrido, los dolores de cabeza habían desaparecido por completo. Llevo 2 años y 6 meses tomándolo constantemente todos los días y estoy muy bien. El nivel de estrés que tenía desapareció por completo. Los dejo invitados a tomar los productos. Yo uso y consumo y los recomiendo también. Que estén muy bien.